Ang kasi mungkin wala sa. Oh, ni logi thango. Khana kade. Nong tamo. এটা আপনারা যখন মাস্টার প্ল্যান করবেন, এটা বাইঙ্গা নতুন এটা নতুন বাইঙ্গা এটা বাইঙ্গা কি করা যায়? এটা করলে ভালো হবে। এখানে যেমন যদি এখন 50 জন থাকে, এই তিনে ঘরে, তিন তলা করলে তো আমার 150 আমি রাস্তা পথ এমনি ক্লিয়ার হয়ে যাবো। প্লাস পার্কিং আছে, বেসমেন্ট নিচে, নিচে। Basement, basement. সব nayo, jara mwkhwtwng phalnai, jara riksa chaloknai, jara gari chaloknai, tabuk election choli tongma bai code of conduct rules tongma bagwi chwng open khaimaya. Koyek din ni bisingo Radhanagar jagao Tribal Welfare Department bai nok already complete khaijakha. Koyek din ni bisingo chini borok ni bagwi jara mwkhwtwng phalnai rok thangmaya, twi durni phainai borok rok, Gondasorom phainai borok rok, borok night center khulok rinai, kisa rang bai tongmanai jat night center tongnani, horo tongnani borok khulok rijaknai Radhanagaro. Tini rokno chwng tini ekta issue tongmani je o Abhaynagar bridge gana o chini Tiprasa mwkhwtwng phalnai rokno twiwi tini Abhaynagar bazar committee bai ringwi tini kaisa meeting. O meeting o chini Agartala ni mayor, chini okra Deepak Majumdar, tei borom gwnang MLA Ranjit Debbarma tei borom gwnang montri Brishaketu Babu tongo. Chwng kaisa solution ni dike phaio je chini Tiprasa rokbo kaham kai mwkhwtwng phaltung, watwi manjakyawi, satung manjakyawi mwkhwtwng phaltung. Chwng bono twino chwng achukha. Karon Agartala sohor smart city wngna thang tongo, jekhane sekhane tei achukmaliya, sara Agartala no mo uthogwi tongo. Ekta jaga bazar khaiwi chini borok rokno, jara mwkhwtwng phalnai rokno, jara business khainai rokno, borokno kaisa allotment rinai. Allotment jodi mankha khai, bini je porompora, bongso porompora bo manwi thangnai, bini subida man thangnai, o je bini bongso je bongso o je manwi thangnai, tei kaham khai susto khaiwi, susto poribesh khai, kaham poribesh khai business khai manai. Mani bagwi no tini o jaga chwng meeting achuklaikha, meeting o chwng onek alochona wngkha, wnglaikha. Agami dino teibo mwtwi hai meeting alochona wnglainai, kok wnglainai, chini borok rokni bagwi je khaina nangmani chwng khailainai. Acha sir, tabuk bortomano aja mwkhwtwng phai tongo Netaji Club tola o borokno bo jaga phaldi hinwi tabuk koimung rwnai borok. Tabuk jara phalwi tongnai rok. O Abhaynagar bazar no borokni bagwi bebosta khainai, kaham bebosta khainai, borokno joto bebosta khainai, borokni bagwi allotment khai rijaknai. Oro ni borok khe kwdwi gosai borokno oro achuk rwnani bagwi. Oboisoi gosinai mo sorkarni jaga, jotono Tiprasa wansa thansa, karon thansa kheno business ma khainai, o hao tongna hwnkhe chwng thansa kheno ma tonglainai. Sudu o jaga wansa business khainai, Tiprasa business khaimaya, mun kok, mun kon kok wngya. Oro Tiprasa bo khainai, wansa bo khainai, Turuk bo khainai, jotoni business khainai. Oro sorkari system khai rinai, jotono allot khai rinai. Karon chini mayor sahab saka, jotoni ni bebosta khainai, allot system khai. Tabo joto borok aro achuk tongo, bophuru borokno nornai aro no. Tabuk salainai, chini mayor bai salainai, immediately bo salai. Na. Ang khe sawana. Oro ang borom gwnang mayor bai malai phuru, bo saka, omo no survey khai mung list toiri khaijakha. Aro jara agi bebsa khai tongnai, borokno no oro allotment rinai hinwi bo borom gwnang saka. Hingke wananani kok kwrwi jara bebsa khai tongnai oro sthayi. Tabuk jekhane bebsa khai tongo abo borok oro permanent mung yasa poito. Borokno ta kaisa tam khai temporary khai rimano. Aboni bagwi chini mayor sahab wansugwi tongo. Aboni bagwi kunu wanana kwrwi. Wanana kwrwi. Aboni bagwi kunu khe wanana kwrwi. Ang kok salaikha. Chini minister bai kok salaikha joto baino. Hingke abo kunu wanana kwrwi. Ang borokno sao. Kiriyawi no aro apatoto phal tongo, apatoto. Temporary apatoto phal tongo. Kintu borokni permanent khai chwng rinai allotment no chini mayor sahab saka. Hingke khai borokno Abhaynagar chwng teibo obo tabuk jaga guri naijaknai. Guri naijakmani pore bwtwi khe tangkha khai mwchangno bahai khai borokno thai rijaknai, obo wng kojaknai, ebong borok kagoj bai allotment manjaknai. Sir, tabuk kwtal baniya khai tongnai rok bongni bagwi borok jaga, borokno jaga rijak. Abo to tabuk to survey wng paikha, abo diner por din, abo to wngwi maya ha. Tini list wng thangkha khana phaion tei 100 jona, erpore second tei 200 jona phaion, abo to wng maya. Khe ekta permanent jaga to aswk kwrwi na. Hingke jara agi oro jara dirgo din khai tongnai, borokno no permanent allotment nani bagwi chini borom gwnang mayor sahab saka ebong bo survey khai mung bo list itimodhye no bini thani bo khai khipaijak. Hingke sir, tei kaisa, je kwtal baniya khai tongnai rok khe tabuk borokni je list rijak ya, hingke borok khe bo jaga baniya. Boro baniya khaina abo to naijaknai, olo naijaknai. Tobe agini je puila jara khai tongnai, agini simi borokno swkang solution no, abo borokno swkang mungno.